Peb tuaj txog pog nram Alabama no na. Peb los saib lawv daim teb os. Seb txiv phob las mas dai nplawg ntiag ntawm no. Nej twb hlais nplej tas los niam hlob? Leej twg xav noj mov nplej tshiab ces tsij tuaj nram no. Tas lub caij no lawv tab tom hlais nplej. Cov no yog cov nav ua teb nplej. No yog nav ua teb nplej. Yog nav ua teb nplej, leej twg xav noj nplej mov nplej tshiab, leej twg xav noj mov nplej tshiab ces tiv taum peb tuaj saib nram no. Thiab tus no tab tom ev kawm mus hlais nplej. Neb yuav li cas na, neb yuav na. Twb yog nram no lauj. Tau li lauj. No yog txiv phob las qab qab os, tsis qaub os. Xav tias qaub qaub no tsis qaub os. Twb tsis tau siav na, yog qab lub no na. Yog siav siav mas haj yam qab. Peb mus saib lawv cov teb nram no, tej co kuj tuaj pom lawm thiab tab sis tej co tsis tau pom. Nram no muaj cov nyom es nyob li tim Thaib os, cov nyom no seb zoo nkauj. Muaj ntsis qos ntoo thiab, leej twg xav noj ntsis qos ntoo os? Yog ntsis qos ntoo os. Qos mab soo os. Ua noob qos mab soo os yog. Kuv twb tsis tau pom thiab. Noob qos mab soo tog es nej tau cov noob cog na yog. Los. Peb tuaj txog teb chaws Amelikas no los lub neej ua teb na peb tseem xav ua thiab, ces yeej tseem niaj hnub ua teb li no. Khawb kiag thiaj pom lub qos mab soo. Khawb qos. Pom no seb tsob no, no tseem yog ib lub qos. Qos mab soo no, tuaj txog tim Nplog teb os, qos mab soo luaj no. Hmoob Amelikas tuaj khawb qos. Ua cas qos loj luaj, loj tiag tiag li os. Loj tiag tiag li os, luaj li cov baby taub hau li os. Nyom deb zog niam dab laug thiaj tsis nkaug rau. Nyom kiag tom koj, nyom ncaj ncaj hauv thiaj li. Loj tiag tiag li os. Loj tshaj plaws li os. Tsis muaj, tsis tshaj no li os. Qos mab soo thiab cov noob os, tos lawv tau cov noob coj los tuaj muag. Loj tshaj plaws li os. Loj cuag li cov tom tab laj Amelikas xwb os. Kuv xav khawb xwb os. Koj ua li tus niam tais zaum ib tuaj de kuv cov zaub paj. Xav xav de koj cov zaub paj xwb tab sis kuv tsis xav noj tab sis kuv xav xav de. Loj tiag tiag li os. Niam dab laug, koj khawb tau mas noj tiag tiag lawm. Koj tsis noj koj txhob khawb. Loj tshaj plaws li os. Nej puas yuav pab kuv noj mas lawm? Loj tshaj plaws. Kawm thiab li yog Hmoob. Nyob deb deb ces cog tau tsheej thaj li no los noj tsis tag li thiab os lawm. Ntawm no kuv yuav coj nej mus saib nplej na, nplej nyob rau nram Alabama no na. Nplej zoo nkauj kawg nkaus li. Tos peb cov nyob yav pem qaum teb pheej tos rawv cov nplej nram no noj xwb nej ntsia seb. Nplej mas zoo tag npaum no, nej ntsia, tej nplej mas zoo tiag tiag lawm nplej yav nram no na. Thiab lawv yeej khwv kawg nkaus thiab na, thiaj tau cov nplej no na. Es lawv txawm muag kim zog los peb pab lawv yuav na. Cov sab nram no lawv twb muab hlais lawm, twb hlais ib khooj lawm ces tshuav ib co xwb. Nplej. Nplej mas zoo tsis zoo, nplej txij nees li os. Ua nplej ntshav thiab. Nplej mas zoo tsis zoo, seb txij nkaus niam dab laug li os. Puas tau siav na, siav los? Yog ntawd ces pab hlais mas. Hlais nplej. Tuav mus nrog niam dab laug nyob thiab yus thiaj muaj. Yus thiaj li tau pom. Hnub no yog ib hnub uas tshav ntuj ntxig na, nej sim saib lub ntuj seb kaj lug xwb. Hnub no yog ib hnub uas peb tuaj txog rau yav qab teb nyob nram Alabama no. Yog li ntawd ntawm no yog ob tug nas ej lawm uas tab tom tuaj hlais nplej, nej sim saib cov nplej nyob rau teb chaws Amelikas no siab tshaj plaws na. Nej saib na. Nej saib seb, cov tod yog ib co nplej ntshav, ho cov tom no yog nplej dawb no na. Nej saib seb, luag ua teb luag ev kawm ho luag ntoo kaus mom, tiam sis mas yus ua teb mas yus tsom iav dub. Xab mais tam sim no. Cov nplej no tuaj txog nram no ces zoo nkaus li cia yuav txawj hais kwv txhiaj li os. Pom cov nplej no ces kho siab rau. Neb tsis hnav ob lub phab thoom thiab lawm. Tsis npaj tuaj hlais nplej li no kho siab tiag li os lawm. Pom tej no kuv hlais kuv ib leeg hlais xwb mas kuv siab tag li. Cov peb tsis nyob ze cia peb cov niag, cia nej tuaj nrog kuv hlais. Tsis tau qoos heev ne los niam hlob. los pom tsawb thiab mas zoo nkauj tshaj li os. Ces cov tom no neb twb hlais tas li hos? Os, nkawd tuaj tom neb no thiab. Ces neb tsis ua kom ntau zog. Hnub no na peb los saib tus nas ej ntawm no hlais nplej na. Tus nas ej ntawm no laus nkoos li no tiam sis tsis tau kheev hlais nplej ib zaug lawm. Xyoo no kuv ua tau thaj no. Ua tau thaj no thiab. Tus no mas nquag tshaj plaws, xyoo no nws ua tau thaj nplej no. Yog thawj thaj nplej ntawm nws lub neej. Thawj xyoo kuv hlais nplej os. Hlais nplej no na. Hlais tas lug muab pav a. Tsawg tsawg ne, kom ntau zog tso. Lam nyob ze tuaj pab nej hlais, zoo hlais kawg thiab yom. Tab sis no tsis tau keej thiab os, thawj thawj xyoo tsis tau keej ces xyov puas yog no thiab. Nej ua no xwb los nej muab ncau tuaj pav na? Ub, zoo nkauj tshaj os. Muaj es txab, muaj tsi no, muaj hnab tshaj li os. Zoo nkauj tshaj, muaj hnab tiag tiag li os. Laus nkoos li no twb tsis tau hlais ib zaug li mog. Tsis tau hlais ib zaug, muaj hnab tiag tiag li os. Cov nplej no muaj hnab tiag tiag. Neb twb tuaj xaiv ib co ua mov nplej tshiab los? Ntawm no yog nplej nyob rau sab teb chaws Amelikas no na. Nplej nyob teb chaws Amelikas no kuj zoo kawg kiag thiab, tsis yog nyob yav ntuj qub qab thiaj li zoo xwb os. Nyob teb chaws no mas lawv kuj ua tau txhua puas tsav puas yam li na. Saib cov nplej txij nkaus yus los. Thiab cov nplej no mas nws tsis qaug li. Nyob tim ub es cua hlob qaug qaug thiab mas cov mus hlais mas mob duav tiag tiag. Tab sis neb ua cov ua raws kab kog yom? Yog, tau kuv tias cov mus raws kab zoo zoo no thiab. Hais tias nws cab hlua no ces nws phim kuv kiag na. Nplej zoo tas tas li na, teb chaws Amelikas no na, nplej mas zoo tiag tiag. Neb yug tsiaj thiab os, qaib yug ub yug no os. Yug thiab tej thaum dab tsi los muaj txhij txhua yog. Dab tsi tu txhua yam thiab thiaj nyob tau. No ces tua kiag los noj. Koj tsis thaij ntawm cov nplej ntshav no thiaj zoo nkauj. Cov tom no yog nplej mov nplaum dawb, ho sab pem no yog mov nplaum ntshav. Zoo nkauj li na. No hav ntsuag hav xyoob na, lub caij no tsis muaj ntsuag los tab sis hav xyoob. Hauv no ces hav xyoob teb chaws Amelikas no ces zoo li no. Peb tuaj ncig saib hav xyoob no, ib pliag peb yuav los txiav cov xyoob no mus ua mov raj noj. Ntxim qab tshaj plaws nram no. Cov xyoob no coj mus ua mov raj mas ntxim qab tiag tiag. Yav pem peb na ib yav li no xwb twb ob peb duam ho. Hav xyoob mas zoo nkauj tshaj plaws. Yog, zoo nkauj kawg. Ib ntus no koj ok zog os. Tej tug no mas ntxim zoo nkauj tshaj, cov no yog tej tug yiag yiag no ntxim Cov xyoob no mas koj cog mas nws pais tas phab tas pheev os. Ua cag mas ua li xyoob qeeg na yog. Nyob ntawm no ces cog ib yam me ntsis ib yam me ntsis ces muaj txij muaj txhua. Nyob qhov av thiab. Ib co, koj saib cov tim, koj saib ib co. Peb saib teb tag ces peb los mus, peb los mus pem tsev. No na, me ntsis li ntawm no mas huab cua zoo heev li na. Saum ntuj mas ntsuab xiab xwb. Saum ntuj mas ntsuab xiab zoo nkauj tshaj plaws li. Tuaj txog nram no ib zaug ces yuav tsum tau thaij ib ob thaj dua mus khaws cia thiaj li tsim nyog. Nrog cov niam ntxawm thiab nrog cov niam tij no thaij ua ke. Peb mus thaij duab ua ke na. Hnav tau zoo nkaus tsis paub nyob tsis xis nyob. Kuv los kuv yeej tsis tshua nyiam hnav thiab os. Peb mus thaij duab, pob no tab tom ua tsi thiab. Ntes kua txob los? Ntes kua txob los muaj li os lawm. Thaij duab. Tsis tsuag, yuav tsaus ntuj tiag. Thaij kiag no mas. Thiaj tsis hnyav os. No tsuag. Haib tshaj peb Hmoob. Kuv thaij os. Nplej, nplej. Nplej Alabama no mas zoo nkauj thiab tsw ha lawg xwb. Tsis tas yuav mus tim Nplog teb li os. Tuaj nram no xwb, leej twg xav noj mov nplej tshiab, leej twg xav noj mov nplej tshiab tuaj nram no na. Hnub no mas peb tuaj mas lom zem tshaj plaws li. Nkauj Hmoob nyuam qhuav mus ua teb los na, yuav tsaus ntuj nws maj maj mus tsev, maj maj mus pub qaib pub npua. Cov no mas yog cov ntxhais uas nquag nquag es yuav maj mus ua hmo, tsam hluas nraug ho tuaj es maj maj pais ua hmo es yuav noj hmo ntxov ntxov no na. Tsam hluas nraug tuaj suav ib diav ob diav ces lawv tsis kam noj mov. Ces maj maj pais ua hmo noj na. No na, no yog cov taub maum uas cog pem wb daim teb no na. Tus sister no cog cov taub maum no mas zoo tiag os. Dai nplawg ntiag xwb xyoo no cov qe taub no, taub maum no nej ntsia. Zoo tiag tiag, cov no yog yuav taub xyoo 2023 no na. Dai zom zaws, nej ntsia, ob lub no xav mas sib txuas daws thiab li ob lub qia na. Zoo tiag ob lub no. Sib txuas lom zaws, kuv tab tom los de cov ntsis taub maum no coj mus do xyaw kua txob noj thiab. Qab heev li na. Tseem yog ob lub tom no ua kub ntas ib yam mos. Ub, loj loj ob lub no na. Ob no zoo nkauj tiag os. Zoo tiag tiag li cov no na. Pom no mas, pom li no mas tsis xav kom los snow kiag. Tsis xav kom los snow kiag, xav kom sov zoo li no. Seb dai nplawg ntia no xwb. Xav kom sov li no es kom tej qub loo nyob li no xwb. Thaum zoo no mas tsis xav kom txawj tuag li. Cov no thev snow kawg thiab yom. Thev snow kawg thiab seb tes los no los lawv yeej tsis tau daj li thiab. Es sab nram no txi cov qe taub cas na? Tsis paub, cov qe taub chob chob kuv yuav ntawm lawv los tib co chob chob nkaus xwb, tuav tsis laib lub taub li hos. Os, tab sis lawv yuav lawv noj ntsis thiab no yog. Yuav de no na, coj mus noj. No muaj ob lub loj ob lub me qhov koj thaij no na yom. Es kuv thiaj tias plaub lub nyob ua ke no. Ntwg no mas, ntwg no saum no, ob lub me me aiv saum no. Ntwg no mas qe taub mas qe taub maum mas ntau tiag. Cov nyiam noj taub maum. Xyaw nqaij qaib noj mas qab tshaj cov no na. Xyaw nqaij qaib noj mas qab, nqaij dab tsi los qab li. Xyoo no cov taub no zoo tiag tiag li.